sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigortahaber.com.tr. Merhaba, Macit Soykan ben. Sigortacılık meslek hayatıma 1982 senesinde başladım. 36 seneyi geride bıraktım. Allah kısmet ederse 50. senemi de tamamlamak isterim. Tabii şartlar ve imkanlar izin verirse amacım bu. Bu arada 1957 Adana doğumluyum. Sigortacılığı severek yapıyorum. Bu içinde bulunduğum zaten sürede bunu belgeliyor. Bunun haricinde günler hep sigortacılıkla yoğun olarak geçiyor. Bir de araştırmayı seven bir insanım. Sürekli bakarım işte sektör nerede, ne yapılıyor, dünyada neler yapılıyor, bizdeki örnekler nedir gibi araştırmalarım sürekli aktif olarak devam eder. Doğal sigortanın yapısı ve ismi itibariyle yani acentelerle çok farklı bir iletişimi var. Bu belki spontane olarak gelişmiş. Doğa sigorta isminden doğayla ilintili olmasından kaynaklı diye düşünüyorum. Ama ben 2014 senesinin 26 Ağustos 2014 senesinde Doğa Sigorta ailesine katıldım. O günden beri şu an aramızda olmayan çalışma arkadaşlarımız, yöneticilerimiz de dahil olmak üzere yani acentelerimizle sürekli sıcak temas içinde işlerimizi yürütme heyecanını yaşadık. Bunun en büyük nedeni bu olarak düşünüyorum. Bir de yani son zamanlarda bir farkındalık yaratmak istedik. Burada da şimdiki birlikte çalıştığım Sayın Genel Müdürüm Coşkun Gölpınar'ın da tabii ki önemli destekleri var. Yani acentelere bir duyuru göndermek dedik farklı bir şey olsun. Yani alışılmış şeylerin dışında bir şey yapalım diye bir fikri vardı Sayın Genel Müdürümün. Bunu da özlü sözlerle gündeme getirdik. Bunun da belki etkisi vardır diye düşünüyorum. Çünkü çok olumlu dönüşler de var. Yani normal bir duyuru gönderirken konu başlığı o sözle ilgili giriş kısmı nokta noktayla bitiyor. Belki bu biraz daha ilgi çekiyor. Çünkü hani araştırmalarda bu tür mail ortamında paylaşılan şeylerin günleri işte girişi bunlar tabii okunma arttırıyor. Okuma sayısını arttırıyor. Böyle bir oluşum içine de girdik. Çok güzel dönüşler de alıyorum. Tabii belki hani memnuniyetsizlik de olabilir. Hepsine saygımız sonsuzdur tabii. Böyle bir farkındalıklarla yaklaştığımız için böyle bir sempati, aramızda bir empati olduğunu düşünüyorum. Ayrıca Sayın CEO'muz Nihat Kırmızı Bey'in de yazılı ve görsel basında özellikle takipçileri de var. Yani acentemiz olmadığı halde takip eden sayısı fazla insanlar var. O da söylemlerinde zaten hani her zaman acente vurgusu yapmıştır. Ve hatta yanlış hatırlamıyorsam çok güzel bir sözü vardı onun da. Yani acentesiz şirketin lastiksiz arabaya benzediğini ifade etmişti. Hani jant üstünde ne kadar ilerleyebilirsiniz gibi bir söylemi vardı. Yani bu da bayağı bir ses getirmiştir. Yani bu gibi durumlardan, bu gibi yaklaşımlardan herhalde bir sempati yaratıldığını düşünüyorum. Acentelerimiz de geçmiş yıllarda şirketimizin ilk kurulduğu senelerde özellikle 2015'den itibaren bölgesel toplantılarla bir araya geliyorduk. Bu toplantılarda gerçekten yani çok faydalı bilgi alışverişlerine ulaşabiliyorsunuz. Yani sizin görmediğiniz, daha önce duymadığınız fikirler ortaya çıkıyor ya da sizin yaptığınız için çok doğru olduğuna inanıyorsunuz. Çünkü bir hizmet sunuyorsunuz. Ama orada atladığınız bazı nüanslar olabiliyor. Ve onlar gündeme geliyor. Mesela bu toplantıların en büyük faydası o. Bunlar işte bölgesel toplantı şeklinde yapılırken 2016'nın ikinci çeyreğinden sonra dedik ki bunu daha bir sık hale getirelim. Çünkü bölgesel toplantılar hani 2 ayda bir, 3 ayda bir çok uzun süreli olabiliyor. Sıcak teması da kaybetmemek için bunu her zaman korumayı düşünüyoruz. Bunu kahvaltı haline dönüştürelim dedik. Sabah işte cuma günleri belli sayıda imkanlar dahilinde oturabilecek yer sayısına göre kahvaltı düzenleyerek bu sohbetleri sürdürmeye başladık. Yani bu da güzel bir ortam oluştu. Yani sektörde bilmiyorum bunu yapan şirketlerimiz var mı? Siz belki hani görüşmelerinize falan şahit oluyorsunuzdur ama
Hani ben duymadım. Bu da bir ses getirdi. Yani her cuma günü belli sayıdaki bir acente grubuyla oturuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz. Kendinizi anlatıyorsunuz, yaptığınız işlerden bahsediyorsunuz. O işlerden bahsederken yeni fikirler çıkıyor. Yani bakıyorsunuz hiç sizin aklınıza gelmemiş bir fikir ortaya çıkartabiliyor acentelerimiz sağ olsun. Biz de her türlü fikre açığız. Tabii ki eleştiriler de olacak ama etik kurallar çerçevesinde her türlü eleştiride de biz duyarsız kalmıyoruz. Netice itibariyle yani bu tür toplantılarda hem sıcak teması sağlarken hem o bilgi alışverişinde bulunarak siz gözden kaçırdığınız işte küçük nüanslar var, onları göremediğiniz konularda da bunları not alarak hayata geçiriyorsunuz. Tabii bu memnuniyet yaratıyor. Acentelerimiz de bundan memnun olduğunu düşünüyorum. Çünkü en azından birebir, yani çok kalabalık ortamlarda herkesin konuşma imkanı olmuyor ama belli sayıdaki insanlarla birebir teke tek bilgi alışverişine bulunabiliyorsunuz. Sorunları işte irdeleyebiliyorsunuz. Ben faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu da sempati yaratan, yani bizim hakkımızda acentelerimiz tarafından sempati yaratan girişimlerden bir tanesi diyebilirim. Doğa sigortayla ilgili bazı bilgiler de vermek gerekirse, hani sonuç itibariyle 2014 yılının Mart ayında, 12 Mart yanlış hatırlamıyorsam aklımda, 12 Mart 2014 yılında ilk poliçesini keserek sigortacılık faaliyetine başladı. Benim katıldığım 26 Ağustos itibariyle 82 acente 5 brokerla bayrağı devraldım. Gün itibariyle baktığımızda yani bu kadar kısa bir sürede 1250 acente, 55 brokerımızla sektörde bir aktörüz, oyuncuyuz, hizmet veriyoruz. Başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü 2014 yılının tabii Mart itibariyle süreç başladı. Yeni bir oluşum, yeni bir şirket. 26 milyon üstünde 26 milyon 500 bin lira gibi bir üretimle nihayetlendi. Yani gelişme hızına bakarsanız onun için bunu anlatmak istiyorum. Yani 2015'te 291 milyon gibi bir üretim. 2016'ya bakıyorsunuz, bunlar hepsi yer alan tabii bilgiler. 800 milyon civarında bir üretimle 2016 yılını tamamladık. 2017 sürpriz olsun. Onu ileriki günlerde sene sonuna doğru illaki tabii basında bazı yerlerde bu açıklamalar zaten yapılıyor. Yani başarılı olduğumuza inanıyorum. Bu ekibimizle geçmişteki birlikte çalıştığımız mesai arkadaşlarımız, yöneticilerimiz, şu an birlikte olduğumuz iş arkadaşlarımız, yöneticilerimiz hep uyum içinde. Yani güzel bir beraberlik var. Hoşgörü ve sevginin olduğu bir ortamda zaten başarısızlığı mümkün olamaz. Biz de bunu sağlıyoruz. Sağ olsun yöneticilerimizden de bu konuda büyük destek alıyoruz. Başarılı olduğumuza inanıyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha başarılarımıza hep birlikte şahit olacağız. Allah sağlık sıhhat versin. Biz de bu başarının içinde bir aktör olarak tabii mutluluk duyuyoruz. Sigorta sektörünün en çok ziyaret edilen haber sitesi sigortahaber.com.tr